Nyase kaunti ya Kisii musacha oyomo asirite Rogers Masese oyokonya gukora emirimo ase nyagitari ya hema ime omochubo songo niko bona atoka gakwete hase enyomba ya kibara ya magachayo abwase gotebekana buna konya nigo amenyeta hase nsemeyo ekikeirera ogukwa kwaye tikeramanyikana gwikira bono iga abwase omoberoye oirwa n'abanyanyimbo okiase nkendo ya KTR chabwase obutuki bwachakirigwe bene mulikeito Wycliffe Orenge na ikira nasi nsemeyo nabo gotwariganira roboti rokobwatia Nigo yaba umuchano munene ime ya magacho nyagitari ya hema magigayo musacha yomo asirita Rogers Masese utoka gakwireta secho yetari gutumika ime ya magacha yo abwasa gotebekana kobaga komenya omwana oyiga daiti bese tiaye onywa maru ocho kuro tebaga kinga tibesa ngende kokwani mama ominto oyo mwabo no asirireta no alikira nere they were twins wono mwana oyo igasa bete tibese yaye akaserigwa ekera serigwa akaibunga ne suspension yekabe suspension akakorera ikobutwe gasi nabire omufanyikasi oema samatuka mangi ono yo sirire bono iga Rogers Masese ekera atete na anyorete gasi anitira morogeti gasi bakora nere gasi matuka mangi omumuro oyo igamenyeta mazingira makongu intact tabwate bomenyo asa menyete igasinyitu wakana aivalinge wakana chibese chinke mono igasinyitu wakana agatutewe bintu bya isiko iyo gachangia gacha komenya ase enyomba echo ne iga se nyagitari yitensemo iga ne wero block B etari gotumeka bago kwana nabarali mambi ya rero nigo ensemo yabakore mirimo b'nyagitari ya hema igati yabo bari baterene tuwe mirimo nigo baerera buna nigo babere batari gwakanwa ase ka kemitingi kumnebere cyane nake yabakumwairo bugima goika ase okoko yo mobo nabeire employee ya hema hospital for the past 3.5 years lakini obugima twaeteire meye ogotaka nugo kore igoro chusi batobute gasi togodai omushara bw'emetienyi 12 oino mwaka ntobwate ti family titotegemete ntobwate abana tokoire sukuru abaibori baito ntobwate andake babwata maruira yatageta mariogo kera rituko pressure diabetes igatageta mariogo kera rituko omurwaire gokonyoranga rero gabugite sukari ekari igoro rero pressure igakarense nyagitari na andetene tibesa mbatageti goto bosongani tinyumba cia abande tokomboete tugwakana bono nche ngichantenga onyemba gutwanji besa okuna kwa abantu bara kubwachi besa bakabakwa wetera batai gwakana tibesa chiabo bagenda bakwere chinsoho ose bategete abantu bache gukwera agaikana ntutoche gatomenye na Rogers amente cho ime elinde ya ikira bono igakuru onyana bo nigo basabira batiriniri b'nyagitari ejo kobakana chibesa chiabo echo bakorere mirimo ibagari ko babote mirimo asengencho yoko bolengera yabo ime echibesa chia pakukwa wetera yani akonya stress nga chibesa chia kana yagara omuntu yo igo bono nche nkwera saba abakuwa baema gabarengeri barigeri burunge bakana bantu chibesa chiabo elinde asa maskani ari kuri omuntu agenda na maskani gwatika na murembe na kuri omuntu akari bintu byaye ekyo okumyanka libuna oyo mwabo oyo ole barongo ya jenere nigo asiritu mabwa ya senjere ngabune iyo magega yokoba asegeka atanya gwakanwa urote bagakinga tibesa ngende kokwani mama ominto oyo mwabo no asirireta no alikira nere they were twins wono mwana oyo igasa bete tibesa yaye akaserigwa ekera serigwa akaibunga ne suspension yekabe suspension akakorera ikobutwe gasi atamu no yo mwabo uyo koro ku Steve Masese nere na bakate gasi agaikengaki akara kota chika sinera akabutu egasi akagenda sinera agaika nera agakute semsemu yaku akuri bayasabira serikali gwese yagati elinde banyoro bwene bwabo elinde nabo igo bagendera gwesira ubugima bwabo batanye konyora engere yabo keboikera nu na serikali ni ongo sabanga serikali etobwate sie elinde twakana chibese cheito ngencho nabono iga niteniniga mwana ona asaliri alisiko atakiri chibese timbwa chibese imitinyi 12 naye wakano besa mwana ona agende school asingencho bagoteba mono nga ntu teri gwakana facility yaito awa appeal otia serikali kamoranje onyekerenga nekende muri gwakana chi facility gakiri mutare ko kwanja motokonye chibese chitu nentu chisoke abantu batiga komenya obugima bonge buno watekana na mangana yo akwanwa na bakore mirimo abo nigo twatema konyora engana kurwa asabataniri b'nyagitari yo kolende bakana buna tibali na kende barakwane asebono inguripotera Nsoko TV kurwa asubo katakati mu Chibo Songe County ya Kisii Ritariane Wycliffe Orenge